Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 23 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Minis Lagrikiltir in dir ki zot pe travay lo en nouvo sistenm ki a pli byen kapab ed sa minister konn demann e bezwen bann fermye, apre ki in vizit plizyer laferm Baie Ste Anne Praslin, kot bann fermye in met li okouran bann defi zot pe fer fas avek. En nouvo bazar pe ganny konstri Glacis, finanse par Linyon Eropeen ek Lotorite Lapes Sesel. Manm bann lorganizasyon non gouvernmantal in aprann koman pour pli byen ganny akse avek lenformasyon ek klarifikasyon lo bann amannman dan lalwa sivil, bann lenformasyon ki zot kapab servi pour ed zot bann kliyan. Nou al lo bann detay aprezan. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in fer en vizit lo Praslin resaman. Bi sete pour vwar bann defi ki bann fermye pe fer fas avek pour amelyor sekter lagrikiltir. Vizit minis ek son delegasyon ti konsantre plis dan distrik Baie Ste Anne, kot Minis Flavien Joubert ti vizit plizyer fermye pour vwar bann defi ki zot pe fer fas avek e diskit fason ki minister i kapab siport e amelyor zot sitiasyon. Enn nou bann keksoz ki nou pe fer, se adres bann keksoz, par egzanp, later, ki en problenm. I annan bann size ki annan pour fer avek inputs, kot nou bezwen aranz nou en pe lo kote store, supply materyo. I annan de trwa linisyativ pour fer bann nouvo metod kiltivasyon ki nou pou bezwen anmennen osi lo kote Praslin. Ki nou ti a kontan war, se ki pa zis ogmant prodiksyon lo laferm, me osi ki bann fermye pe benefisye avek lavant zot bann prodwi dan bann pwen distribisyon, bann fason stokaz, etsetera, ki pou ed zot tir maksimom reveni dan sa ki zot pe fer. Nou, nou ti a voudre ki letan 2022 i pase, nou war ankor ki Praslin i fer ankor en lepa devan, e nou bann fermye i santi ki zot in kapab ganny en serten lannen ki zot in kapab trouv en rannman e i non pa en sitiasyon kot tou keksoz i reste parey e zot pa fer okenn progre. Parmi bann konsern ki fermye in fer resorti, se ki napa ase later pour fer lagrikiltir, plan pour fermye ki anvi ogmant prodiksyon e konplent ki fermye i gannyen akoz zot pe fer elevaz zannimo dan landrwa rezidansyel. Lo sa size, Minis Joubert in dir ki gouvernman i reste angaze pour protez later lagrikiltir e ki zot pou bezwen rod en solisyon pour toulede kote. Bokou fwa, nou annan konfli ant bann landrwa kot ou annan livestock ouswa zannimo. E sa i kree en pe problenm e dan bann ka ki nou'n war dan lepase, parfwa se lagrikiltir ki perdi. Nou osi annan en target ki gouvernman in donn nou, se proteksyon later lagrikiltir. E nou pe travay lo la aktyelman pour nou fer nou bann resansman tou later ki annan, remet nou bann sistenm an mars pour nou kapab capture tou bann sistenm, bann kare later. Refer tou nou bann record, bann dimoun ki'n deza fer lakaz lo later lagrikiltir. Nou bezwen kapab konnen ki pe arive lo bann later, akoz i annan landrwa kot dimoun pe fer lakaz, pe fer aktivite prive, etsetera. E apre, nou pou bezwen servi bann metod legal pour nou met en proteksyon lo sa bann landrwa. Pour ki prezan i kler, i ganny mandate ki sa bann landrwa i en zone lagrikiltir. Alor, i enportan ki nou bezwen reste okouran ki nou zil i pti. Nou pa pou kapab kontinyen tir bann aktivite lagrikiltir pour zot dan en kwen akoz pou napa lespas. Nou pou bezwen mentenir en diversite, diferan fason servi nou lespas, san ki enn i bezwen sorti, arete pour profi sa lot. E mon krwar i enportan ki nou kapab met sa kler. E i pou en diskisyon ki tou dimoun i pou annan en lopinyon lo la. Me selman, alafen di zour, tou dimoun dan pei i bezwen kapab ganny en posibilite fer keksoz. Si ou pe fer tourizm, si ou fer lagrikiltir, ou bezwen annan en drwa egal e en posibilite egal pour fer en aktivite. E non pa ki ou dan en pozisyon dezavantaz. Minis Joubert in osi dir ki zot pe travay lo en nouvo sistenm ki a ed zot pli byen konn bann demann e bezwen bann fermye. In osi lans lapel avek bann biznes prive pour ki zot fer vini bann prodwi ki bann fermye i bezwen, avek bi ed zot annan plis swa. Nou bezwen konpran byen nou sistenm, konpran demann e target sa ki fermye i vreman bezwen. E la aktyelman, bann dimoun Minister Finans pe retourn lo store pour reevalye bann rekomandasyon ki ti fer lannen pase, gete kote progre in ganny fer e travay avek bann dimoun lo store pour nou fer sir ki sa bann amelyorasyon i ganny fer. E mwan mon krwar si nou kontinyen koumsa, apre en pe letan, nou pou kapab vreman adres bezwen fermye. Lo lot kote, nou ti a voudre ki si prive osi i enterese pour antre, pour supply serten kalite materyo ki fermye i byen bezwen e ki lo store napa, sa osi i posib. Alor nou pou bezwen osi envit prive pour zot anmenn materyo e met lo market. E la prezan nou a kapab war ki dimoun i a kapab satisfe ki i annan diferan prodwi, diferan pri, diferan kalite, pour zot kapab satisfer tou zot bezwen pour prodiksyon. Vizit Minis Joubert Praslin i tonm dan kad bann vizit ki i pe fer kot bann diferan laferm atraver pei. Kominote peser Glacis pou byento ganny en nouvo bazar pour vann zot pwason dan pli bon kondisyon. Sa bazar pe kout 275 000 roupi, i pe finanse konzwentman par Linyon Eropeen ek Lotorite Lapes Sesel, SFA. Bomaten kot sa nouvo bazar pe konstri, bann sarpantye ti pe travay lo sa striktir dibwa ki twatir pou vin lo la. Travay konstriksyon ti konmanse depi Desanm lannen pase e ekspekte terminen an Me. Se kontrakter KG Maintenance ki pe konstri sa nouvo bazar. I sitye dan en landrwa ki apel Lanmar, kot i annan en lans, kot en kantite peser i debark zot pwason. An prensip, en bazar, parey nou'n war La Retraite, nou pou annan en landrwa kot bann dimoun pou kapab grat pwason pour bann konsonmater, e osi nou pou annan bann latab stainless steel, zis parey La Retraite. I pa pou en bazar ki pour dimoun osi kapab vann legim li? Actually, i pou zis en bazar pour peser. E bann dimoun osi ki petet ki pe vann legim, zot kapab petet pran en pti fasilite ki zot kapab met en pti latab or something la pour zot kapab vann zot prodwi si zot anvi? An prensip, sa i an diskisyon petet ou kapab fer avek MNA, DA, e menm avek SAA, ki ansarz lagrikiltir, si zot vwar i annan nesesite, zot kapab ganny en pti bout landrwa, zot kapab vann zot legim. Msye Bristol i dir, swivan konsiltasyon avek lotorite distrik, bann peser i dakor ki sa i en landrwa apropriye pour fer sa fasilite ki pou enn modern e izyenik. An prensip, wi, nou'n fini fer provizyon desarz, e nou desarz, nou pe lav bazar, nou pe lav grat pwason, tou bann delo pou ganny desarz dan SO Quarry. E sa in ganny aprouve par Planning Authority. Ki bann fasilite ki zot in mete pour ki i pa blok trafik petet ler i vin an operasyonnel? Ki isi devan bazar, parey ou vwar la, annan en lespas kot nou pou konstri en parking, sort of lay-by, e sa i en kondisyon ki SLTA ti met devan nou, ler nou plan ti ganny aprouve, ki pour nou anpes transpor reverse back dan semen, therefore nou ganny demande avek SLTA pour nou kapab konstri en lay-by ki pou cater for at least three or four vehicles. E peser ki servi sa fasilite, i pou pey okenn kou pour servi, oubyen se en keksoz ki en servis ki zot in ofer? Sa bazar, once i ganny fini fer, i pou ganny hand over avek Lasosyasyon Peser, e zot Lasosyasyon Peser, zot pou deside si bann peser pou annan en kou pour peye ler peser bazar. Sa bazar, enn fwa konplete, pou kout 275 000 roupi. Sa proze i tonm anba en lagreman finansyel ki Linyon Eropeen in fer avek gouvernman, kot i donn finansman pour bann proze lapes dan pei toulezan. Nou annan ankor fasilite ki nou anvi fer pour bann peser Glacis, me selman parey ou vwar landrwa i en pe limite, e se fer an negosyasyon avek en landowners pour nou kapab ganny en landrwa, petet nou kapab fer plizyer fasilite pour bann peser ankor, parey gear store and so on. Letan nou ti kot bazar bomaten, ti napa peser dan zanmirant. Dapre konpran, dan lazournen, se bann peser i al vann zot pwason bazar anvil, e si zot antre tar, zot vann zot pwason lanmenm dan zanmirant. Dan son diskour lo Leta Lanasyon ki ti fer devan Lasanble Nasyonal yer, Prezidan Wavel Ramkalawan in osi koz lo sitiasyon COVID dan pei. I ti dir ki se atraver bon zesyon ki fer ki lakantite ka COVID dan pei in desann e ki napa okenn pasyan ki admet kot bann fasilite baz gard lakot e ki annan selman wit pasyan kot Lopital La Famille. I dir ki an se moman, i annan 541 ka aktif, 85 poursan popilasyon in pran premye doz vaksen, 80 in pran toulede doz e 33 poursan in fini pran trwazyenm doz. En gran poursantaz lazenes in fini vaksinen. Avek sa progre ki nou pe fer, mon pou chair en meeting Platinum sa semenn, e dan sa meeting, e mon konnen pour dir Seselwa pe esper sa, dan sa meeting, nou pwen prensipal lo nou azanda, se pour nou regard bann restriksyon ki egziste la pour le moman, ki nou pe al dan direksyon pour nou soulaz plis sa bann restriksyon, pour ki nou pep i kapab ankor enn fwa respire. Nou tou, nou anvi kapab ganny en pe plis laliberte. Nou anvi kapab vizit nou paran. Nou anvi kapab ale e melanze avek kominote. Alors, nou ava pran sa desizyon sa semenn. En sonm, nou al lo en lot nouvel aprezan. SBC in fek aprann ki Francky Simeon in prezimen pann kot i ti pe reste Les Mamelles. Nou'n ganny lenformasyon pa tro lontan pase. Nou'n kontakte lapolis ki'n konfirmen ki'n annan sa lensidan e ki pour le moman zot ankor pe ranmas bann lenformasyon. Francky Simeon, nou ava rapel, ti'n deza kondann prizon pour touy son konpanny e son manman dan en lensidan ki ti arive le 9 Oktob lannen 2000 kot zot lakour Bassin Bleu, Les Mamelles. En zonm 45 an ki reste Glacis in ganny sarze pour lofans vol an servan vyolans. Sa lensidan ti anrezistre kot Kordgard Beau Vallon le 9 Fevriye, anviron 2 semenn pase, zis apre ki sa akize ti'n rantre dan sa guest house kot en koup Franse ti pe reste Beau Vallon. Sa akize ti menas zot avek en kouto apre vol sak ki ti annan larzan, paspor e kamera. Lapolis ti aret sa zonm avan yer Lendi e ti anmenn li ankour yer. I pe rimann ziska le 11 Mars, zour ki pou repas ankour. SBC in aprann ki zofisye Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, in ozordi al kot lakour ansyen Prezidan James Michel Sans Souci. Sa ti ver 11 er bomaten. Nou'n kontakte TRNUC pour konn plis detay lo ki zot ti'n al fer laba. Vice Chairman Michael Green in dir nou wi, ki ti annan zofisye ki'n al kot lakour ansyen Prezidan Michel, me i pa'n oule donn nou plis detay ki zot in al fer. Sepandan, en kominike sorti kot TRNUC i dir ki komisyon pe repran son sesyon demen bomaten apartir 9 er. Manm bann lorganizasyon non gouvernmantal in aprann koman pour pli byen ganny akse avek lenformasyon. Zot in osi ganny klarifikasyon lo bann lamannman ki'n annan lannen pase dan Lalwa Sivil. Zot pou kapab servi sa bann lenformasyon pour pli byen ed zot bann kliyan. Sa i form parti aktivite ki Platform Sosyete Sivil, CEPS, pe organize pour lasemenn bann lorganizasyon non gouvernmantal. En trantenn lorganizasyon ti ganny sans swiv sa latelye, kot premyerman zot in aprann ki mannyer pour pli byen ganny akse avek lenformasyon. I ti fer par Komisyon Lenformasyon, lorganizasyon ki promot drwa en dimoun pour ganny akse avek lenformasyon. Serten pwen ki ti ganny souleve, sete ki bann zofisye dan relasyon piblik pa partaz lenformasyon. Sef Egzekitif Komisyon Lenformasyon, Teresa Dogley, i dir olye zofisye relasyon piblik ki pa donn lenformasyon, se piblik ki pa konnen ki mannyer pour ganny akse avek lenformasyon. I espere ki sa sesyon ava ed bann lorganizasyon non gouvernmantal ganny plis lenformasyon e an retour manm piblik. Mwan, mon krwar petet sa mankman ki ti annan dan piblik pour konnen ki mannyer nou fer en prosedir pour ganny akse ek lenformasyon ki ti pe manke, ki petet zot ti pe war li difisil pour zot ganny zot lenformasyon. Nou ti'n fini identify depi avan ki ti annan sa mankman, e nou fini war osi ki i pou bezwen annan kontinyelman, nou bezwen kontinyen fer sa sensitization outreach avek zot. Ti osi annan leksplikasyon lo nouvo Lalwa Sivil ek bann amannman ki ti vin an fors le 1 Zilyet lannen pase. Avoka Bernard Georges, ki ti Vice Chairman Komisyon ki'n travay lo sa Lalwa Sivil, ti eksplik lodyans bann amannman ki'n ganny fer ek serten parti sa nouvo Lalwa Sivil. In koz lo maryaz en miner, drwa en zanfan ki ne an deor maryaz, ki mannyer pour partaz byen dan ka separasyon oubyen divors, parmi lezot. Avoka Georges i dir ki i annan ankor bokou dimoun ki pa konn zot drwa dapre Lalwa Sivil e ki i pou pran tou loportinite ki gannyen pour edik dimoun. Nou pe mazin lo fer enn de prezantasyon osi avan Zilyet sa lannen, ler Kod Sivil pou'n selebre son premye lannen. Akoz i annan enn de keksoz, enn de propozisyon tranzitwar dan Kod Sivil ki pou bezwen ganny fer avan Zilyet. Darrell Robert, ki en zofisye progranm kot CARE, i vreman satisfe avek sa ki in aprann, akoz dan lepase in vwar li difisil pour ganny lenformasyon. Ti annan en case mon ti pe deal avek, kot mon ti pe esey rod sa lenformasyon, the right entity pour mon ale pour ganny sa lenformasyon, me selman I was not directed to the right person, but la mon konnen. Lo Civil Code, mon pa ti tro aware ki ti'n ganny update lately, me selman mannyer sesyon pe ete, mon mazinen pou bezwen en dezyenm sesyon. I vreman enteresan, i vast, i very broad, ti ava bon ki annan plis sesyon lo la pour edik piblik lo la. Tandis ki Ronnie Anfi, kot Lalyans Solidarite Lafanmir, i santi ki menm si akse avek lenformasyon in amelyor en kantite, i ankor annan en mank lenformasyon. Mwan menm, mon ti pe demann kestyon par rapor avek bann diferan information officers ki dan sa bann antite piblik. Ou war i annan sa miscoordination, sa lack of coordination. Mon pa ankor tro kler, par egzanp, ki mannyer sa bann information officers i ganny regulate, si zot ganny regulate anba zot antite ki zot travay, oubyen si i annan serten lartik anba Commission ki pran an sarz ek zot. Pour Civil Code, mwan konman en dimoun ki pa idantifye mwan konman en heterosexual person oubyen ki ganny gete konman the gender norm dan pei, eski menaz galantri i ganny gete konman en keksoz de fondamantal, de valer, konpare avek mwan konman en sitwayen ki pe demann mon drwa fondamantal pour mwan marye ek en dimoun ki mon kontan? Aprezan, dan tou nouvo lalwa, enkli lalwa sivil, olye servi en term ki refer avek en msye oubyen madanm, i aprezan servi en term ki reprezant toulede. Avoka Georges i dir ki sa desizyon in ganny pran pour anmenn egalite dan lalwa. Lamars towards equality amongst gender i pa enn ki pou arete. I pou annan plis lamannman, pou annan plis sanzman ki pou anmenn, mon krwar, plis legalite ant bann relasyon menm koup, menm seks dan en koup, avek bann relasyon eteroseksyel parey nou vwar ozordi. Depite Sef Egzekitif CEPS, Julie Florentine, i dir CEPS in organiz sa sesyon lo akse avek lenformasyon ek lalwa sivil pour lasemenn lorganizasyon non-gouvernmantal. Nou'n vwar li tre enportan pandan sa semenn pour nou anmenn ver nou bann manm e osi bann lezot dimoun, pour sensitiz zot en pe, pour ki zot reste enformen lo bann size ki vreman enteres sosyete. Lazournen Mondyal Lorganizasyon Non-Gouvernmantal i tonm le 27 Fevriye. Bann zofisye tourizm Seselwa pe kontinyen zefor pour promouvwar tou laspe tourizm isi kot Dubai Expo 2020. Zot in organiz en lekspozisyon portre avek tit Wedding in Paradise. Son tit i koz pour li menm. I konsern loportinite pour viziter swazir en destinasyon rev pour fer zot maryaz. Ti annan en prezantasyon video pour viziter kot Expo e bann lorganizasyon lokal ti ganny loportinite pour prezant zot servis avek lafoul. E sa i enkli lakonpannyen vwayaz. Sesel i depann bokou lo prodwi lanmer pour son lavenir, se pour sa ki i atas gran lenportans lo sekirite nou rezyon maritim. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Aleron, ti fer sa remark pandan en forum ministeryel ki lo korperasyon parmi pros 75 pei ki tonm dan rezyon Losean Endyen e Pasifik. Sa miting fek fer Paris e tonm dan kad en progranm travay inisye par Lafrans, ki an se moman i okip prezidans Linyon Eropeen. Dan son ladres kot sa rankont, Minis Radegonde ti fer remarke ki pour kontinyen nou aktivite ekonomik, i enportan ki nou siport mezir pour mentenir sekirite sa rezyon maritim e osi protez son biodiversite. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Bonswar.